nos televidente y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djabierne, diesocho di october 2024, y mi tin e honor di presenta pa bo e edicion aki di nos E-News pa bo Energia TV. Laga nos kuminsá mesora ku nos titularnan. Na Boneiru, AFBW i ZW Groep a firma kontrato kolektivo. Den region, awe 12 partidonan a hasi entrega di nan lista di kandidato pa asina nan por partisipá den e elekshon di seis di desèmber próksimo. Señor Mike Eman a baha komo lider polítiko di partido avp. Riba área di deporte, Tribunal Supremo di Arbitrahe Deportivo ta mantené sanshon kontra FC Barcelona. Asina aki nos a presentá pa bo nos titularnan i nos ta ban pa un break. Ora nos ta bèk nos ta kuminsá mesora ku nos informenan. Kon bo por spar awa ku bo wc? Ahustá flòter di e baki di awa di tal manera ku e baki no ta yena kompletamente. Bo no por ahustá e flòter? Pone e ora ei dos bòter di un liter yená ku awa den e baki. E baki ta yena ku ménos awa e ora ei. Kumpra un knòpi di spar pa e halamentu di awa. Paga tinu ku bo wc no ta lèk, pasobra esaki por kostá bo hopi plaka. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente. I di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Let's do it together. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita eZone Bonaire. I kòrda ku eZone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di eZone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando eZone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Nos ta bek kerido televidente i nos ta bai kuminsá awor aki ku nos informenan di Boneiru. Gobièrnu di Boneiru a organisá su konferensia semanal Seshon Informativo Bon Informá. Kaminda diputado Anjelica Cicilia ta informá desaroyonan resiente na Boneiru. Kuminsá ku un par di plannan, startnotitie, plannan di maneho ku nos a manda pa Raad pa nos bai deliberá ku nan den e komishonnan fiho ku ta planiá i lo bai bini. E promé ta nos plan di maneho di nos mineralnan, nos delfstoffenbeleid, manera nan ta bisa na hulandes. E mineralnan di nos isla ta eigenlijk di nos tur, ta di Boneiru. I ta hopi importante pa nos protegé esaki. I awor ku nos no tin un plan di maneho pa esaki ta hopi difísil pa por handhaaf riba kosnan ku ta pasa ilegal. Manera nos sa tin hopi lugá na Boneiru kaminda nos ta koba diabas i grijs ilegal i ta hopi importante mirando e metanan ku nos tin, nos tin ku bai konstruí hopi kaminda, nos tin ku bai konstruí hopi kas pa bai regulá esaki pa e pasa na un manera ku ta bon pa nos medio ambiente, pa e pasa na un manera safe, pa e pasa na un manera ku Ta sòru pa ménos overlast ku ta posibel pa hendenan ku ta biba den bisindario etc. Ta p'esei ta hopi importante pa kuminsá ku un destaho pa skohe kompanianan ku ta haña derechonan di OLB pa por bai hasi e tipo di trabounan aki. I no solumente solamente ta bon pa organisá e plan di maneho i restrikshonnan den kua esaki tin ku pasa, por ta tambe nos tin ku bai asina leu ku ta bai designá sierto áreanan riba nos isla, por ta den nos ROB, nos Ruimtelijk Ontwikkelingsplan di Boneiru, kaminda ta stipulá lugánan kaminda sí tin pèrmit pa bai sigui koba e mineralnan aki ku nos mester i protegé otro áreanan. Kaminda esaki no tin mag di pasa. E konsekuensia di e kosnan ku ta pasa ilegal hopi bia bo ta wak tambe ku den e burakunan grandi ku a wòrdu kobá hopi sushi tambe ta wòrdu tirá. Ke men e tipo di kosnan ilegal aki hopi bia ta trese hopi mas problema ku nos komo gobièrnu tin ku solushoná. Ke men ta hopi importante pa bin un plan di maneho pa asina nos por bai intensivá Tambe nos toezicht en handhaving riba e e kosnan ilegal ku ta pasa riba e área aki. Ke men esaki ta un tópiko hopi hopi importante ku nos lo bai deliberá over di dje huntu ku Raad pa asina stipulá un plan di maneho pa nos por sigui traha kuné. Tambe nos a manda pa Raad un startnotitie di un huisvestingsverordening ku ta un plan di maneho pa bai regulá e parti di bibienda pagabel pa nos isla. Manera tur hende sa ta hopi importante pa tur hende ku ta biba riba Boneiru tin derecho riba un bibienda. Nos komo gobièrnu ke tin siguransa ku tur e hendenan riba nos isla tambe tin un derecho di haña un bibienda pagabel. E mihó solushon pa dil ku e manera nos sa e demanda di bibienda pagabel awor aki ta hopi grandi riba nos isla. E solushon primariamente ku tin ta pa konstruí hopi mas kas pa solushoná e problema aki. Pero tambe ta importante pa tin, manera bo ta bisa na hulandes, flankerend beleid, plan di maneho ku por sostené nos den e metanan ku nos tin. Anto un di nan por ta un huisvestingsverordening ku ta regulá kasnan di kompra, kasnan di hür i tambe por bai asina leu ku por bai regulá tambe terenonan kaminda hendenan ta haña derecho pa konstruí kas. Segun Carlos Lopez na tera di M 21, tin posibel migrashon di figuranan ligá na e régimen venezolano di Maduro pa islanan ABC. Señor Lopez ta haña ku e situashon ta un riesgo latente. Un bia mas tokante e topiko di Venezuela. Pero e bia aki mi ta mi ta hasi el'e for di punto di bista di mi partido M 21 ku ta un partido inklusivo ku ta respetá e derechinan humano, ku ta buska e respeto pa derechinan humano i loke ta sosediendo en Venezuela ta algu ku ta afektá tur e lidernan di M 21 anto nos militancia politico tambe. E situacion cu ta bibando awor aki Venezuela ta hopi delicado. Nos ta nos ta un proceso nos ta den un proceso post electoral. Tur e situacion cu a pasa despues di eleccion no ta algo desconoci. Tur hende sa kico ta sosodiendo na Venezuela. Ainda e regimen di Nicolas Maduro no ta reconoce e triunfo di Edmundo Gonzalez y esaki ta trece un situacion di hopi tension na Venezuela. Banda di esaki nos tin hopi hende di Venezuela, ciudadano venezolano, cu tin angustia, preocupacion pa nan calidad di bida. Anto nan ta desidiendo awor aki di un forma masivo atrobe bai for di Venezuela, hasi migrashon pa otro lugánan. Lugánan manera Argentina, Perú, Ecuador, Estados Unidos, kualke otro lugá kaminda nan por haña edukashon, seguridat, salubridat, trabou, kualke kondishon honrá di bida nan ta buskando. Pero banda di esaki tin otro fenómeno ku ta lantando ku ta e fenómeno ku nos ta yam'el enchufados, ku ta e hende ku ta traha pa e gobièrnu di Nicolás Maduro o ku tin konekshon ku e régimen di Nicolás Maduro, nan tambe ta buskando e forma, e manera di sali for di Venezuela anto disfrutá di nan sen. Dikon? Pasobra debí na e sanshonnan ku Europa i Merika a implementá kontra e hende di e régimen di Maduro, nan no por bai abiertamente, libremente hasi nan invershonnan, kompra kasnan luhoso na Merika, na Spaña, na Italia, kualke lugá di Europa tambe. Nan no por hasi el'e mas. Pero nan ta buskando awor aki lugánan kaminda nan por hasi esaki. E lugánan mas serkano i mas tentativo awor aki, ku tin tentashon pa nan, mi ke men, ta e islanan ABC, pues Aruba, Boneiru i Kòrsou. Marceleo Carlos Lopez na tera di M 21 a informá ku den pasado hopi bishitante for di Venezuela ku ta serkano ku régimen di Maduro ta bin pa hasi aktividatnan luhoso. Señor Lopez ta sigui amplia. Den pasado nos ta nos tabata wak haña hopi hende di Venezuela ligá na e régimen di Maduro ku nan tabata bini ku avionnan privá, ku yatenan hopi hopi luhoso pa disfrutá di un weekend, pa bai hunga den kasino, pa hasi diferente kos. Pero awor aki e situashon ta birando otro. Tin hopi posibilidat ku e hende di serkano na e régimen di Maduro nan ta nan ta bai purba bin hasi invershon den e islanan ABC. Kon nan ke kompra apartament, kasnan luhoso, gasta nan sen pasobra nan no tin otro lugá kaminda nan por bai hasi e invershonnan i gasta nan sen. I e islanan ABC ta un lugánan hopi llamativo pa nan. P'esei e intenshon di e komunikado ku mi a traha pa pensando un tiki den alerta, alertá e outoridatnan lokal, e outoridatnan di e Reino Hulandes tokante e posibilidat di e tipo di migrashon aki. Dikon esaki ta peligroso? Pasobra e sen ku nan ta bai gasta no ta un sen honesto, no ta un sen limpi. E sen ta un sen manchá ku sanger di e hende di Venezuela. Esei ta loke ta hasi e situashon aki peligroso. I mas aun, E otro parte ta ku tin hopi pruebanan ku ta bisa ku e régimen di Maduro, nan ta yama e régimen di Maduro un narkorégimen, pues un régimen ku ta ligá direktamente ku narkotráfiko. Pues tin posibilidat ku e sen aki ta un sen ku ta bini for di narkotráfiko tambe. Un bia mas e yamada di alerta ta pa nos outoridatnan lokal, outoridatnan di Reino Hulandes pa ta atento, alerta, riba e potensial peliger ku esaki ta nifiká pa nos islanan i for di nos komo komo miembro di M 21, tur e lidernan di M 21, tur nos institushon ku ta yama M 21, nos ta para fuerte kontra e tipo di situashonnan i akshonnan aki i nos ta para banda di e hende venezolano ku tanto mester un apoyo. Ami komo venezolano ta sinti ku un tiki mas di serka si, pero nos komo M 21 Sigur sigur nos ta nos sa ku e hende venezolano ta pasando por situashonnan kompleho, difísil i nos ta bai sigui nos lucha tambe for di nos punto kaminda nos por pa trese Venezuela un bia mas na e demokrasia, e pas i e libertat ku nan tanto meresé. AFBW ku ZW Groep a firma cao. Presidente di AFBW, Cheryl Kwidama, a informá ku e kontrato kolektivo ta derivá for di cao di Zorg bes. E kontrato tin e periodo di 2025 te 2026. Señora Kwidama ta amplia. Awe atrobe ta un dia grandi pasobra atrobe AFBW ta bai firma un kontrakto kolektivo. E bia aki nos ta bai firma esaki huntu ku e dunadó di trabou ku ta ZW Groep. Nos por bisa ku ta un cao ku ta bo por bisa práktikamente kompletamente derivá di e cao Zorg Bes, ke men di sigur e sekshon unu manera nos tur sa ta e parti. kaminda ku tur kos ta mesun kos, e parti kaminda ku ta papia kon e parti finansiero ta bin di VWS. E parti number dos tambe ta konta pa tur instansia ku ta forma parti di kuido den islanan bes. Anto e parti sekshon tres nos ta bisa ta e parti kaminda ku e dunadó di trabou por duna òf kita for di lokual e ke duna na su trahadónan. Ke men nos ta bisa e sekshon tres ta e speelruimte. Einan tur dunadó di trabou den kuido por duna su mesun indikashon kiko e ke òf kiko e no ke. Pa nos awe tardi, firmando e cao aki tambe ta un parti kaminda ku trahadónan sigur por i ta haña e benefisionan nesesario, paso e cao aki ta un cao bo por bisa grandi, un cao ku tin tur e arbeidsvoorwaardennan den dje i tambe tin un skal ku henter e sektornan di kuido ta usa. Den e kaso aki e dos organisashonnan ku ta us'el e kaba ta Fundashon Maria Daal anto ku MAC. Ke men awor aki, despues ku nos kabi firma e cao aki tambe, ZW Groep tambe ta bai forma parti di e mesun struktura di e cao Zorg Bes i nos ta spera tambe ku nan komo dunadó di trabou por ta na mesa huntu ku e otro dunadó di trabounan pa asina konhuntamente nos por sera cao nan tambe ora ta partisipá den e grupo. Si bo mira e cao aki ta basá pa dos aña. Normal nos ta firma CAOnan pa tres aña, pero netamente p'esei e ta pa 25, 26, dikon? Pasobra na 27 tin ku sera e cao Zorg nobo 3 aña. Anto e ora nan tambe ta tuma parti na dje pa asina nan por kana pareu ku e otro instansianan pa den e cao Zorg BES mes. Direktor di ZW Groep, Genara Silveri, a ekspresá su orguyo riba e kontrato kolektivo firmá ku AFBW, yamando esaki un logro signifikante. E CAO ta inkluí diferente benefisio ku ta benefisiá direktamente e trahadónan di ZW Groep. Awe komo Zorg en Welzijn Groep nos ta sumamente orguyoso ku nos por a yega na un CAO. Nos mester bisa ku el a kana un trayekto di algun luna i nos a toch relativamente korto, ku ta di 10 di yüli pa 25 di sèptèmber nos tabata den un CAO i nos ta agradesido na AFBW ku a duna e guia na e proseso aki i tambe na nos shop steward ku a duna sosten na esaki. Pa nos ta un logro grandi ku nos por firma asina aki e lokual ku nos por brinda nos trahadónan. Nos mester bisa ku e CAO aki ta konsistí ku nos ta bai duna tambe un vaderschapsverlof ku nos ke introdusí pa tene kuenta ora ku un trahadó su kasá, den kaso ku su pareha, duna lus ku e tambe por ta na kas huntu ku su famia. Tambe nos lo hisa e dianan di vakansi konforme manera meneer Kudama a bisa, konforme e CAO Zorg BES. Eseinan ta logronan ku pa nos ta hopi importante, paso pa nos ta importante ku nos trahadónan ta konfortabel i kontentu pa nan por duna un servisio di kalidat na nos klientenan eifó. Esei ta lokual ku ZW Groep ta para p'e. Pa su trahadónan por tin un konformidat, pa su trahadónan ta satisfecho pa nan por duna e servisio ku nos ta spera di nan kada dia. Tambe teniendo kuenta ku nos ta un organisashon ku ta traha hopi ku mantelzorg na Boneiru aki, nos ta duna hopi sosten na nan i nos ta kere ku mester duna e grupo aki tambe e oportunidat di kuida di nan hendenan. Pa e motibu ei den nos CAO nos tin 120 ora ku kada empleado por dediká na e persona ku nan ta kuida i ku nan ta mantelzorg di dje. Esaki nos ta tuma komo, nos ta spera ku hopi mas empresa lo tuma komo un ehèmpel, pasobra nos ta eksperensiá den nos trabou diario ku e persona ku ta traha pero ku tin un famia ku mester di kuido no tin e chèns pa esaki i e no ta haña oportunidat pa esaki. Dus ta algu ku nos ta pará p'e i ku dor ku nos ta duna kuido na e personanan aki nos ta kere ku kada doño di trabou mester tene kuenta ku esaki. Ta p'esei nos a hink'é tambe den nos CAO. Nos yama danki atrobe na kada unu ku a yuda pa nos ta akinan, danki na nos Raad van Toezicht, danki na nos adviseursnan ku tambe a yuda nos den e proseso aki i nos por bisa ku nos a logra algu grandi pa nos trahadónan. I ku esaki nos a kana yega na momento pa nos ban pa un break. Nos ta bek un djis televidente. Telbo ta bai regata, Moshi pakete nobo, ku speed di mas altu, prijs kuminiente. Pasa buska di bo, ola di nos kultura, sosteniendo nos regata. Telbo ku su kampaña pa temporada di regata pa klientenan nobo i e biaki pa klientenan eksistente tambe. Ola Combo Upgrade básiko di internet ku MiFi kuminsando for di 55 dòler. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Hey Pumpi! Ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Señora para check bo briechi bo so por ta ela sali. Señora, Daniel. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo briechi ganadó. Un dos tres fácil fácil. Briechi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas fácil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. Nos ta bek televidente y nos ta bay continua cu demas informenan di Boneiru. Organisadó di Caribbean Rampage, Maurison Martinez, a informá ku e evento ku tabata planifiká durante siman di regata a kanselá den último momentu pa motibu di waf di piskadó no tabata den bon kondishon, siendo ku OLB mes a aprobá e mesun evento den ougùstùs. Loke a pasa ta ku nos tabata den tur e konferenshanan di regata, plus laga mi bisa ku nos a tin un evento di Caribe Rampage dos luna adelantá den ougùstùs. Awor mi tabata den tur e konferenshanan di regata tambe, anto pa yega un dia promé òf laga mi bisa par di ora promé ku e evento ku a bisa mi ku e waf no ta bon, e ta afgekeurd, ku mester para e evento. E persona ku a aserká mi ta OLB. Un trahadó di OLB a bel mi den oranan di atardi djaweps, anto bisa mi ku mi no por bai usa e waf mas, anto ku mi por bai un otro sitio. Pero mi no por bai hasi esaki riba man asina, siendo ku mi sa ku mi tin un boto ku ta pasa pa traha ola, un jet ski ta trek e windsurfistanan, dus e mester ta algu bon hinká den otro. Einan nos konosé e sitio kaba ku nos, ya, fei wou será mes nos sa kon nos ta kore i regel esei. Ku nos bai otro sitio, bo tin bai paga tinu ku tur bo omgeving, anto e no ta bai den par di ora asina pa por hasi e evento posibel. Ta tin permit souiso paso nos ta den tur e conferencianan di regata, dus nan a wak e evento ta bay pasa lunasnan delanta. Dus mi ta bisa mane un no ta humano pa laga mi hunga mi tempo, mi energia pa esaki bay door, anto un par di ora prome cu evento bo ta bel mi bisa mi cu mester pare of schuif di sitio. Esaki ta OLB a bel mi bisa mi cu mester cancela esaki. For di augustus cu nos tabata saya estado de pir, nos ta dreche Te ku awoki pa òktober el a keda mesun kos, dus mi no ta komprendé dikon ògùstus e por a bai dor, anto awor aki si nan a kansel'é. Mi a keda hopi desapuntá pasobra mi ta tin asina tantu hóben ku tabata asina excited pa e evento, e hendenan ku tabata tei tambe pa e, pasobra nos a tin un challenge di paddleboard den ògùstus tambe. Nan tur tabata asina manera hype di e evento, nan manera no, hopi great ku esaki ta bai pasa regata, e ta algu nobo pa regata, anto pa un dia adelanta asina ya, ami mes a keda hopi desapuntá. Mi ta haña asina tantu yamada djabièrnè, nos ta aki nan unda bo ta? Anto mi bisa tambe, e ta asina unprofeshonal ku nan no a saka un komunikado, ya ku nan a par'é, saka un komunikado ku ta bisa manera, ey pueblo, esaki a wòrdu kanselá, ku e no ta bai dor. Anto ya ami a share algu riba mi Instagram souiso ku mi por a un par di hende por a wak, pero e no ta asina no ta profeshonal bezig. Un di e retonan prinsipal ku Boneiru ta enfrentá ta airlift i konektividat aéreo. Segun CEO di Tourism Corporation Bonaire Miles Mercera, kada dos luna ta evaluá oportunidat pa atraé mas aerolínea. Pa wòrdu desaroyá. Un otro aspekto importante ku nos ta mira komo un challenge pa nos ta e parti di airlift. Airlift i tambe konektividat. No solamente airlift i konektividat pa e bishitantenan ku ta bini, pasobra esei tambe ta un parti integral, pero tambe pa nos mes komo bonerianonan pa por mira mundu. Einan tambe bo ta mira den nos plan di akshon netamente ku nos a para ketu riba kiko ta nos prioridatnan. E airlift committee ku a wòrdu instalá e último tres añanan aki ku ta sektor públiko i sektor privá, kada momento, kada dos luna ta evaluá diferente oportunidatnan di mas aerolínea sí òf nò. Anto ora nos a bira mas aerolínea ta nifiká ku nos ke ekspandé bini ku 100,000 bishitante, bini ku tantu nò. Nos ta papiando netamente stratégikamente kiko òf kua tipo di bishitante nos ke i di kua área. Un di e aspektonan ku gobièrnu di Boneiru a indiká tambe e último añanan aki ta Zuid Amerika. Dikon? No solamente pasobra nos ta kere ku e bishitante di Brazil òf di Colombia ta importante, ta pasobra nos ta mira ku nos por importá produktonan lokal pa nos komunidat lokal muchu mas barata. Ta p'esei Zuid Amerika a bini ariba. Pasobra aktualmente brasileronan ku kolombianonan ta yega Boneiru via di Kòrsou òf Aruba, pero nos ta papiando netamente riba konektividat komo un pilar ekonómiko, no pa turismo so, pero e otro aspektonan tambe. Meskos tambe den e medische wereld zorg ku nos tin avionnan ku ta wòrdu di charter òf di hür pa bai Colombia kada bia ku hende bira malu, tambe ta forma parti di e trayekto aki ku nos a indiká ku sifras ta kuantu nesesidat tin pa ku e konekshon aki. Ta p'esei a hiba kombersashonnan e último añanan aki ku Copa òf ku Avianca pa habri pa promé bia den historia e konektividat di Boneiru ku Zuid Amerika ku pa nos pueblo boneriano ta muchu mas kumbiniente finansieramente pa un biahe plasentero pero tambe pa importá Boneiru a logra un gran avanse na konektividat aéreo durante e último añanan, establesiendo vuelo direkto ku hubnan importante na Merka i Europa. Na mes momentu, den industria krusero a logra un balanse mas stabil entre kantidat di bishitante i barku krusero ku ta yega na e isla. Loke nan ku nos tin mester. Aktualmente bo ta mira un landscape hopi kla tambe e buelonan ku nos tin aktualmente. Anto komo Ofisina di Turismo Boneiru nos ta hopi orguyoso ku Boneiru a dal stapnan basta grandi e ultimo dos aña i meinan aki ku buelonan. Nos ta konektá aktualmente ku tur e major hubsnan, mira nan ta yama na ingles, di Merka i tambe di Europa ku den kaso aki ta Amsterdam i tambe si bo wak den region. Dus esei ta nifiká ku ya kaba nos ta hopi stabil. stabil den kantidat di hubsnan ku nos tin konektá kuné. Un ta nifiká si ku e frekuensia di e hubnan aki ta sufisiente pa akapará e buelonan òf e kambernan òf e nesesidat ku nos tin pa futuro. Meskos tambe si bo wak den e cruise industry ku tambe ta un parti di e SWOT analysis ku nos a hasi ku bo ta mira ku nos ta konsiente ku crowd management ta un parti importante. Nos ta konsiente ku den e parti di cruise nos mester lo yega na hopi desishonnan, diálogonan ku nos cruise linesnan pa por yega na un mihó balansa entre kuantu bishitante, kuantu barku si òf no, di ki temporada di aña, na unda nan ta ubiká, pasobra bo ta konsiente ku por ehèmpel si bo wak Sorobon òf si bo wak e e high spòtnan kaminda ku hopi turista di krusero ta bishitá, por bira un tiki mas crowded den temporada haltu di cruise seizoen. I nan ta p'esei tambe nos a papia riba product management ku nos ke diversifiká pa krea mas áreanan ku nos por disperse nos bishitantenan durante di aña. I na final di e último añanan aki tambe data ta un parti aun mas importante ku Ofisina di Turismo a bin ta invertí den dje, netamente pa por yega na e e sifranan pa nos por komprondé kiko esei ta nifiká anto kon esei ta nifiká pa futuro. Anto papiando por ehèmpel e ora ei pa futuro, no tur esaki mi ta duna komo konteksto pa por komprondé, pasobra e invitashon ta pa papia riba e e aksieplan di TCB pa 2025, tur esakinan ta un konteksto pa komprondé. JCI Young United Bonaire ta ku un delegashon na Kòrsou pa partisipá na e National Convention di JCI Dutch Caribbean yamá BOLD. Bold ta para pa Brave, Open-Minded, Leadership Driven and Dedicated to Personal Growth. Durante di e convention, e participantenan lo traha riba diferente skills cu ta aporta na nan desaroyo personal pa medio di diferente training cu ta wordo ofrece. Local President Sergino Finis ta amplia. Sí, ami ta Serginho Finis, e local president di JCI YUB, ku ta para pa JCI Young United Bonaire. Aktualmente nos ta na Kòrsou, den kual tin e asina yamá National Convention, ta e tres konferensha mas importante di JCI Dutch Caribbean. E motibu di esaki ta pa motibu ku durante di e konferensha aki ta tuma desishonnan importante pa futuro di e organisashon. Mas bien por bisa JCI Dutch Caribbean y alabes durante di e conferencia aki tin diferente training pa tur e miembronan. Pa den representacion di Boneiru e aña aki nos ta conta cu cinco miembro ta den representacion. Un di nos miembronan ta den e competencia di public speaking, un di nos otro miembronan ta den e competencia di CYE, ta para pa Creating Young Entrepreneurs. Di e forma aki nos ta duna estímulo sigur na generashon nos hóbennan. Bonaire por ta hopi kontentu tambe pasobra nos a logra optené un premio den e ten Outstanding Young Persons-nan di JCI Dutch Caribbean ku ta trata di Luis Noka riba e tereno di kultura i músika. I ku esaki nos a konkluí nos informenan di Boneiru. Nos ta ban pa un break, ora nos ta bèk nos tin mas notisia. Keda ku nos. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap Nunca lo ta e ultimo. Kentucky Chicken Sandwich cu su galiña mezcla tres bia cu mansa di pan, mayones di calidad superior, augurk den su pan suave y dushi cayente. Nos experticio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. E-Zone makes it easy. E-Zone makes it easy. Hey Shelly! Masha dia ta scan ta scan. Dou mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Danki di a keda ku nos i nos ta bai pasa awor pa nos informenan di de region. Na Aruba awe 12 partidonan a hasi entrega di nan lista di kandidato pa asina nan por partisipá den e elekshon kual ta tuma lugá dia seis di desèmber próksimo. Lider polítiko di partido mep señora Wever Croes a duna di konosé ku awe ta un dia ku henter Aruba ta selebrá demokrasia. Wèl, awe ta un dia ku henter Aruba ta selebrá demokrasia. Probablemente e ta e dia ku bo tin mas hopi hende riba pia den e kampaña elektoral. I naturalmente nos di Partido Movimento Electoral di Pueblo, e partido mas grandi na Aruba, no por keda atras. Pues nos a organisá esaki di tal forma ku nos simpatisantenan a topa ku nos kandidatonan den kada skina di Aruba. Di einan nos a topa na sede di mep i di sede di mep nos a bin kinan den un marcha inkreibelmente grandi. Di cual mi ke gradisi tur hende pa ta presente awe apesar di calor, apesar di solo, apesar cu tin trabou, tin scol, pero e sosten ta hopi grandi ke men di corazon danki. Señora Wever Croes, mep ta drenta e contienda electoral aki den cu varios reto. Con internamente boso ta planta di por hiba un campaña caminda esaki no ta afecta? Bo sa mi ta bay ta hopi honesto cu bo, cada reto ta duna bo oportunidadnan nobo no. Pero siman pasá nos kolega Glenbert mi tin ku bisa ku mi ta papia den nòmber di tur kandidato ku nos deseo lo tabata papia ta ku nos riba e lista, pero nos ta respetá su desishon. E kier prueba su inosensia, ta mantené su inosensia, ke prob'é, ke defendé su mes i e no ke pa no tin ningun mancha riba partido. Nos ta respetá esei, ta hasié grandi tambe. Pero manera ora algu asina pasa bo, e ta tardá bo rato pa bo rekuperá di dje. Despues e moshon di deskonfiansa ku a pasa kontra kolega Endy Croes tambe ta un momento ku bo tin ku para ketu rato i mira. Pero mi ta bai ta hopi honesto ku bo. Nan a hasi nos grandi. Ke mi tin ku gradisí tur hende ku tin mal intenshon ku nos partido. So si no, nos no haya hendenan aki riba kaya awe. I no esei so. Mi ta tribi bisa den tur humildat ku Partido Movimento Electoral di Pueblo ta e partido ku a presentá e mihó lista polítiko. Na kantidat di hende, na kalidat di hende, hende hòmber, hende muher, hóbennan, eksperensia, hendenan ku e kurason pa Aruba. Nos a keda kla ku e lista, bo wak ayera den un harmonia grandísimo, ta un fiesta. I mi ta bisa bo, esei tambe tin di aber ku e retonan ku bo ta referí na dje. Pasobra ami a kombersá ku hopi hóben pa subi lista di mep. Nos a kumsa un aña pasá na e kaba, pasobra nos ta un partido grandi, semper nos ta kumsa hopi trempan. Einanan e hóbennan tabata kier a bo sa konsentrá riba karera, riba famia, yu chikito. Pero desde di e moshon di deskonfiansa kontra kolega Endy Croes den parlamento, hóbennan a desaprobá e kos. Úniko partido ku semper partido mep a bisa ku nan no ta traha kuné ta partido avp den e liderazgo di señor Eman. Pa loke ta trata pa traha ku partidonan chikitu ta loke pueblo pidi bo mester kumpli kuné. Sa na e momentonan aki manera mi a bisa semper e úniko partido ku semper nos a deskartá pa traha ku nan ta partido Avp den e liderazgo ku tabata tin pasobra nan ta un partido ku ta brasa korupshon. Awor aki nan mi tin ku bai wak e lista, mi a tende ku te ultimo ainda ta tin diskushon riba e lista. Nos tin ku bai wak si e elemento di brasa korupshon ta riba e lista si òf no. Ken bo por bisa si Benny Zievinger tabata ta un sospechoso? Despues un kondenado pa pa hustisia, anto awor aki nan e ta delegá su yu, e ta e konsehero prinsipal pa su yu, e ta esun ku ta bai kampañá pa su yu. No mi ta puntra mi mes ta kon hopi bo ta distansiá bo di korupshon. Pero bueno, nos ta wak kiko ta bai pasa einan, pero na e momentonan aki nos tin ku wak e listanan te ora nos por kontestá. Mi pres, nos ta repará ku bosonan ta purbando di un mandato sólido, pero si yega e kaso di traha ku un partido chikito, bosonan ta bai hasi kambio, lokual ya tin dos eksperiencia. Tin algo ku bosonan kisas a traha pa hasi un kambio i kisas mantené e gobernashon? Bo sa, komo partido grandi semper bo ta bai pa e mayoria apsoluto, pero bo ta skucha di pueblo. So fin di dia ta pueblo ta bo hefe i ta disidí. Dos elekshon tras di otro pueblo a pidi nos pa nos traha den un koalishon. Nos no a kore p'e reto. Es mas, bo ta kòrda na 2017 nos no ta e partido ku a gana. Tabata avp a gana. Pero nan a laga sa mesora nan sí no ta traha den koalishon. Anto e ora nan a pidi nos pa nos forma un koalishon. Anto asina nos a forma e promé koalishon. Dus nos ta respetá e desishon di pueblo. Si pueblo pidi un koalishon un biaha mas, un kos nos ta pidi pueblo, p'e ta un mandato kla. Pa ta kla kiko bo kier pa nos hasi. Pasobra awor bo ta wak e kara di tur esnan ku ta aktivamente politika, politikamente kaba. Bo a wak den parlamento ku nos tin algun partido nobo, chikito, pero ku ta karga un odio i un frustrashon enormemente grandi. Uniko kos ku nan kier, manda minister kas, bula kabes di hende, negativismo konstantemente. P'esei mi ta kere ta importante pa pueblo wei ta bon, kiko ku pueblo disidí, Partido Movimento Elektoral di Pueblo ta kumpli. Nos a mustra esei, nos a goberná e pais ki den e pió pandemia di mundo, ku Aruba tambe wòrdu afektá, i nos ta kla pa sigui goberná e pais kinanan. Pa trese stabilidat pa nos pais, pasobra un pais stabil ta e felisidat di tur nos pueblo. Despues di a entregá e lista ku a wòrdu aprobá p'e Konseho Elektoral, lider polítiko di partido Raiz, señor Arends a indiká ku nan ta kontentu ku a logra pa tin un tim sólido. Nos a logra tin un team solido, nos a forma un lista di candidato di djesun candidato, djesun profesionalnan cu ta para pa un politica nobo. Mi mester bisa cu mi ta contento di mira tambe cu mas e partidonan hoben tambe ta logrando forma nan lista y mi ta kere esaki ta loke Raiz a logra tambe di set na 2017 di bini cu profesionalnan cu kier hiba un politica cu ta basa un politica riba respet mutuo. Ku ta basá riba kontenido i no ta un polítika di insultá ningun otro hende. I esei ta loke nos ta para p'e, e prinsipionan di rais ta esaki. I mi ta kontentu ku nos tin djesun profeshonal, djesun lider den komunidat riba nan mes ku ta uni nan mes na e plataforma di rais pa asina kinan nos por sigui ehersé e polítika ku nos a primintí pueblo desde un komienso. I mi ta kere ku pueblo tambe por tin e konfiansa den rais den depositá nan voto den nos. Nos lo sigui hiba. E politica nobo akinan Esnan tambe. cu a subi lista awor aki como candidato nobo ta bay supli locual ta trata e salida di señor Geoffrey Wever. Esey ta. Rekerí cu como comunidad tambe mester bin e cambio di di actitud akinanan, pasobra si bo kier un gobernacion drechi, bo mester tin hende bon tambe na e lugarnan corecto. Y esey ta loke nos ta bay traha riba dje, pa asina kinanan e hendenan cu nos a trece, profesionalnan cu tini, manera mi a bisa caba, e djesun lidernan di comunidad, ku ta forma parti di e lista di rais, esei ta loke komunidat por ekspèkt, ku ta hendenan ku tin intenshonnan genuino pa pa loke ta trata traha na bienestar di komunidat di Aruba. Nos ta mustra, nos ta trese hendenan kapasitá, dus profeshonalnan ku ta dispuesto pa produsí resultado na bienestar general. I mi ta kere un di e temanan ku nos a para p'e kaba ta garantisá oportunidat igual i nos lo sigui traha riba esaki tambe pa e por ta wòrdu sintí E oportunidat igual yega na kada hogar den nos komunidat. Señor Arends ta kontentu ku e partido ta konsistí di djesun profeshonal, djesun lider den komunidat riba nan mes ku ta uni n'e plataforma di rais pa asina por sigui ehersé e polítika ku nan a primintí pueblo desde un komienso. Bo sa di e tema di taxista yu hende ta papia di esei mas loke nos ta loke nos ta para p'e mi ta kere mi a bisa kaba oportunidat igual ta algo ku nos ta para p'e i nos ta wak padilanti i p'esei awor ki nan ta rekerí na nos nos tin un un team solido nos tin un kuminsá un perspektiva dus e plan di partido solido ku nos ta bai presentá na komunidat pa gana nan konfiansa i e reakshon ku nos ta haya for di komunidat. E ta mustra hopi positivo, pero nos sa tambe ku kada un di nos mester traha duru pa asina ki nan e mensahe por yega den tur hogar pa nos por sigui konta ku e konfiansa di komunidat. Dus esei ta nos meta. Ningun voto ta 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 garantisa. garantisá. Dus si bo kier loke bo meta, bo tin ku traha. Loke bo pone aden, bo ta loke bo ta risibí, i esei kada un di nos ta bai hasi. Awor aki nos ta haya diferente acusacion di con bosonan ta permiti pa e minister Geoffrey Wever ta den kisa den otro partido manteniendo e cartera di ne. Así que e partinan ey con bo por splica e comunidad? Mi ta kere ora nos a e gobierno a wordo disolvi e peticion tabata for di autoridadnan mas alto pa garantisa cu e pais aki ta keda gobernabel. Dus p'esey nos ta hunto como partido, dus no solamente ami como lider di Raiz, pero nos a bay bek den partijraad hunto cu e miembronan di Staten, nos a dicidi cu pa e pais aki por keda gobernabel, pa bienestar general, nos ta sostene p'e keda enanan, pa asina kinanan e pais durante e proceso aki cu tin un gobierno di demisionario, tin e personanan capacita cu ta maneha e ministerionan aki y dia pueblo dicidi seis di december, Einan nos ta prepará tambe pa tin un bon overdracht na e próksimo ministernan ku lo drenta. Dus esei ta e manera ku nos ta traha i e desishon aki ta basá riba bienestar general. Pa loke ta trata partido avp mester bisa ku señor Mike Eman a ba komo lider polítiko di partido avp i a nombra Wendrick Cicilia komo e lider nobo. E parti importante di e lista aki ta ku awe avp tin un lijsttrekker nobo den Wendrick Cecilia. Nos a pone komo kandidato number un ariba e lista di Partido di Pueblo Arubano avp. Un etapa nobo. Señor Eman, e desishon. Un etapa nobo pa Aruba. Un etapa nobo pa avp ku ta bai bolter kos realmente. Nos ta bolter den avp, nos ta bai bolter pa Aruba. Aruba ta kla pa e kambio. Nos ta bai awor ta e momento. Awor ta e momento. E pueblo kier e kambio. Wendrick number un riba lista di avp. Wendrick Cecilia number un riba lista di avp. E kambio di ultimo ora. Sobra ayera den partijraad di avp e prome empuje a worde haci pa nos tin un lista di transicion y nos a pone Wendrick riba number dos y e proceso no a cana manera cu nos tabata desea y na e momento cu nos a pone pa trece un cambio den e pais aki nos ta asumi responsabilidad tambe pa cana e caminda aki cu hechos, no a cana e caminda cu palabra y nos a cana e caminda aki cu hechos y awe pa mi ta un honor pasobra mi a conoce e hoben aki, su talento, su moralidad. Ayer anochi na momento cu a bin discusion ariba e number dos, Wendrick Cecilia lanta para y bisa ata e number dos pa mi. Saki ta e hende cu mi ta busca den mi opvolger pa partido. Saki ta e tipo di moralidad, e tipo di etica cu Aruba mester den un personahe. Y ora mi a kere cu Wendrick ta den transicion ainda, ora el a lanta para ayera y bisa mi ta stima mi partido, mi ta stima Aruba, ata e number dos aki nanan, mi a dicidi cu e no falta nada mas. E ta cla awo pa bay guia e partido aki. E ta cla awo. Señor Wendrick, como mes ta sinti pa esaki? Un feliz tardi comunidad di Aruba, tur e famia berde cu a bini awe pa nos fasi entrega di e lista historico. Pasobra nos di partido avp ta un partido cu semper a marca historia y awe un bes mas nos a marca historia. Anos ta e partido cu a redobla pension. Anos ta e partido cu a pone vision di energia renobabel ariba plantanan internacional. Y awe anos ta e partido cu ta marca historia como e lijsttrekker mas hoben den historia. Partido avp. Y cu esaki nos a yega na final di otro edicion di bo E-News pa bo Energia TV pa wenochi. Nos ke recorda bo cu si bo a perde cualke un di nos programacion, bo por sigui esaki bek a traves di e diferente paginanan di media social y tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai scoge nos, anto nos ta desea bo un feliz anochi y bon weekend.